Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni September ni 30, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Paletwa khuapi ah bom an thlak, mi pahnih an thi ih mi 19 hrawng hliam an tuar. Ciantau khua do-awknak ah CDF KKG paralṭha pahnih an thi. Ralhrang hrilawknak kan humhim ding tiin Karen ralkap bur thum in thu an suah. Ralhrang 20 lenglo an thi. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mipi menmen mi pariat an thi. Mizoram ah bingci dip 600 lenglo an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Paletwa khuapi ah bom an thlak, mi pahnih an thi ih mi 19 hrawng hliam an tuar. Chin ramkulh thlanglam ih AA control mi Paletwa khuapi sungah ralkap kawngsil in vanzam in pawng 500 ih rit bompi cang pathum an thlak ih mi pahnih an thih tlunah mi 19 hrawng hliam an tuar, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mani September ni 29 sun nazi 12 luan hrawngah ralkap kawngsil in Paletwa khuapi sungah jet fighter hmangin pawng 500 ih rit bompi cang pathum an thlak. Khuapi lengah pahnih a tla ih sizung kiang le bute kiangkap ah khal a tla. A zonzon in an thlak. Inn ṭhenkhat a siat ih mi pahnih an thih tlunah mi 19 hrawng hliam an tuar tiin kan thei. Hriamtuartu pawl ah ngaihtuah um zet an tam, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Rakhine media pawl ih tarmi ahcun ralhrang commission in jet fighter pakhat in bom vei thum a thlak ih Ma Mya Mya Khin kum 19 le Daw Tu Za Win kum 42 an thi. Sun nazi 12 le minit 31 ah le minit 40 ah ralkap kawngsil in jet fighter pakhat hmangin Paletwa khuapi Pitu sizung ah vei khat, Zawfawn dawr ah vei khat le bute ah vei khat bom an thlak, tiah an tarlang. Ralhrang vanzam bom thlakmi cu Paletwa khuapi sizung kiang le bute kiangkap ah tla ih siatsuahmi umzat an fiah thei hrih lo. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng cu AA pawl in 2024 January ni 14 ah ralhrang kut sungin an la ih ukawknak hnaṭuan pawl an fehpi reronak hmun a si. Ralkap kawngsil hin AA control mi Ṭawngkuk khuapi le Tantuai khuapi pawl khalah September ni 26 ah siseh, September ni 28 zan nazi 11 hrawngah siseh, Tantuai khuapi thawn peng 3 hrawng ih um Tantuai Gua lamzin kiang ih Pareko khua nitlaknak lam tlangtluan ah siseh, vanzam in bom an thlak. September ni 26 zan nazi 8 hrawng ih Tantuai khuapi bom an thlakmi ah tualsungmi pakhat a thi ih naupai pakhat telin mi panga hliam an tuar, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ciantau khua do-awknak ah CDF KKG paralṭha pahnih an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam Ciantau khua do-awknak ah Chinland Council sungtel CDF KKG ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan, tiah CDF KKG in September ni 28 zan ah an tuarpinak ca an suah. CDF KKG Battalion 2 ih paralṭha Van Do Thang cu ralkap uknak ṭha lo do cimihnak ding, mipi kilhimnak ding le Federal Democracy rampi dinsuahnak ding hrangah CDF KKG Major Operation hmin ih ral a do lai. Ciantau khua do-awknak ah hriamhma besia tuk a tuar ih tuamhlawm a si rero lai September ni 26 ni ah mual in liamsan. Cuvek thotho in CDF KKG Battalion 7 ih paralṭha Lalrinthang khal ralkap uknak ṭha lo do cimihnak ding, mipi kilhimnak ding le Federal Democracy rampi dinsuahnak ding hrangah CDF KKG Major Operation hmin ih ral a do lai. September ni 20 ah khan Ciantau khua do-awknak ah mual in liamsan. Paralṭha Van Do Thang le paralṭha Lalrinthang in ṭhalpau dothlengnak ah an nunnak tiang an pekmi cu CDF KKG in upatnak sang bik kan pe ih tantami sungkua pawl khal kan lo tuarpi tuk, tiah CDF KKG cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang hrilawknak kan humhim ding tiin Karen ralkap bur thum in thu an suah. Karen ralkap bur thum cun ralhrang hrilawknak an kilhim ding thu an than. Ralhrang hrilawknak in Karen ram le mipi pawl hrangah daihnak le hnangamnak a thlen ding tiah kan zum tiin an tarlang. BGF, KNU, KNLA PC le DKBA timi pawlkom pathum ih hruaitu luban pawl cu September ni 28 ni ah Myawaddy peng Tikati khua ih BGF number 2 ralkap zungpi ah an tong aw ih thusuah an tuahmi a si. BGF cu ralhrang hnuai ah a um ih DKBA le KNU, KNLA PC cu rampum huap kahcolh lungkim tlangnak hminkhen tuahtu pawl an si. An thusuah tlangmi ahcun Ralkap kawngsil hrilawknak cun ramsung remdaihnak le ṭhansonak thlen ding. Hrilawknak cu ziangvek hnaihnoknak khal ihsin humhim a si ding, tiah an phuang. Mipi ralkap pawl ih simmi vek a si le Karen Border Guard Force, BGF pawl cu ralkap kawngsil thawn Karen ramkulh ih do awknak ah an tel ve. KNU cun ralhrang ih tuah dingmi hrilawknak lem cu kan cohlang lo ih kan dokal vivo ding, tiah thu an suah zo. Ralhrang 20 lenglo an thi. Karenni ramkulh Dimosu Pharusu lamzinpi tluan do awknak pawl ah ralkap kawngsil lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih mawtaw pahnih hnak ih tam an siat zo, tiah KNDF ṭuanvo neitu in a sim. August thla ihsi thokin Dimosu peng sungah ralkap kawngsil in ralkap tampi hmangin hmunram an rak nor ih Dimosu, Pharusu, Bawlakhe lamzinpi tluan ah do awknak nasa tukin a suak. Cuhleiah Dimosu peng Dawngan kha veng khalah ralkap kawngsil in ralkap tam tuk hmangin hmunram an nor ruangah do awknak sosang ringring. Dawngan kha veng le a kiangkap khuate pawl khalah ralkap kawngsil in vanzam bom thlaknak, drone bom thlaknak hleiah ralthuampi hmangin nitin an kap ringring. Zinpi tluan do awknak pawl ah ralkap kawngsil lam minung tampi an thi. Kandung thla ah ralkap kawngsil lam ihsin 20 le 50 karlak an thi. Kandung August thla sung pum do awknak pawl ah ralhrang mawtaw pahnih cu an siatbal thluh, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Mube khuapi khalah ralkap kawngsil pawl in cangvaihnak an nei ih Mube khuapi le a kiangkap khuate pawl ah mi an kai. Cuhleiah PNO le ralkap kawngsil pawl cun Phekhung peng Ṭawngsa Lungkhua lamah hmunram an nor rero. Mube ahcun do awknak picang a um lo. Kandung zarh ah Mube khuapi kiangkap ih khuate pawl ah lo hnaṭuantu mi pathum an kai ih an hrem ti kan thei, tiah KNDF Central Information and Communication Department ih zungbawi pakhat in a sim. Ralkap kawngsil ralhrang pawl cu Dimosu, Pharusu lamzin tluan ah an um ih lamzin tluan ih khuate pawl cu nasa zetin an do. Cuhleiah ralkap kawngsil ralhrang pawl cu Dimosu ihsin Pharusu khuapi tiang an thleng ih nambar 14nak ralkap training tlawng ah an thleng zo. Cutawk ihsin Bawlakhe khuapi lam pan dingin an timlam aw rero. Pharusu, Dimosu cu ralkap kawngsil ih duty nak camp pawl tampi umnak hmun a si. Ralkap kawngsil cun Bawlakhe lam pan an tum. Ralkap kawngsil ralhrang 1000 hrawng an um ding. Dimosu ihsin Pharusu tiang a si, tiah KNDF thuthang le pehtlaihnak zung ih tlangbawi pakhat in a simfiang. Curuangah ralhrang umnak hmun kiangte ih um mipi pawl cu ralring zetin um dingin le mipi ralkap pawl ih simmi thlun dingin ralrinnak pek a si. Karenni ramkulh ahcun Dimosu, Pharusu le Phekhung ah ralhrang pawl an um ih ziangtik caan khalah do awknak sosang ringring. Mipi pawl cu ralring zetin um dingin le mipi ralkap pawl ih thupekmi thlun dingin kan ngen, tiah KNDF thuthang le pehtlaihnak zung ih zungbawi pakhat in ralrinnak a pe. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mipi menmen mi pariat an thi. Kachin ramkulh Waimaw peng Sadung khuapi ah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ih nauhak pahnih telin mipi menmen mi pariat an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. September ni 29 sun hnu ah khan ralkap kawngsil in do awknak zianghman um loin Sadung khuapi ah bom veihnih an thlak. Bazar sungah bom pahnih a tla ih palik camp hlun sungah bom pakhat a tla. Bom an thlak caan hi nauhak pawl tlawngkai laifang a si. Bom puak ah tlawngkai lai nauhak pahnih telin mi pariat an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hriamtuartu pawl ah mi pasarih cu ngaihtuah um zet an si, tiah khuami pakhat cun a sim. Sadung khuapi cu KIA ṭangrual pawl in 2024 June thla ah khan ralhrang kut sungin an laksak ngah zomi a si. 2024 kum cem zawng le 2025 kum thok zawng khalah do awknak zianghman um loin ralkap kawngsil in bom an thlak dah zo ih mithi khal an rak um. Sadung khuapi cu China ramri um khuapi pakhat a simi Kampaiṭi khuapi thawn peng 20 hrawng ih um China ramri ih khuapi khal a si. Ralkap kawngsil cun 2024 ih KIA ṭangrual pawl in an lak ngah zomi hmunram pawl lakkir sal tumin hmunram an nor rero ih Kachin ramkulh Waimaw peng Lamian hmunram, Lanse tlunlam le Phakan peng pawl ah do awknak um ringring. Phakan peng khalah ralkap kawngsil in do awknak um lonak hmun pawl ah ralthuampi, drone le vanzam hmangin bom an thlak rero, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. Mizoram ah bingci dip 600 lenglo an kai. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkulh sungah Mizoram mi mino pasarih hnen ihsin rupi ting 500 man bingci pawl an kai, tiah tualsung media pawl in an tarlang. September ni 27 ni ah India Myanmar ramri Champhai khuapi ihsin Aizawl hon pantu thilphur mawtaw pali cu Assam Rifle pawl in an rak cek. Mawtaw sung an thuhmi bingci dip 650 le cigarette box 35 an kai. An kai ngahmi thilri pawl hi a man zawng cun India tangka ting 500 kiangkap man hrawng a si. Bingci phurtu Champhai khuami mino pasarih pawl khal an kai ci ih thubuai tuahsak dingin Assam Rifle pawl in ṭuanvo neitu ih kut ah an ap zo, tiah tualsung media pawl cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.